ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu he talamalu e fonua, lotu pea mo e ako, ʻa e ʻatā ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia, ko e mei ʻUnivēsiti Loʻau, ʻiloa ko e Tātālanga ʻa e Lepa ʻo Loʻau. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa heni ki he fakaʻofoʻofa ʻo e taʻemahakulea ʻo e taʻehāmai ʻi hono nāunau fakalangi. Pea ʻoku ou fakatulou atu heni pea mo e Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, ka ko e Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia ni, ʻoku ne meʻa heni Kenipela ni, ʻoku ou fakahohaʻa atu mei he Maʻananga Kenipela. Pea ʻoku ne meʻa heni mo hono kāinga, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki he ngaahi haʻa kotoa pē, ki he kau taki lotu, pea mo e Tonga kotoa pē he tapa kehekehe ʻo e kolope ʻoku ke meʻa mai, pea te ke meʻa mai ki he polokalama ko eni. Ko e Tātālanga Lepa Loʻau, ko e hoko atu pē eni ʻeku talanoa pea mo Joe Fifita, pe ko Vafilosika, Loʻau Vafilosika, pea mei Maʻananga Tonga, ʻi he tui, pea mo e saienisi, ʻena kehekehe mo ʻena fekauʻaki. Pea ʻoku ou talitali lelei loto, ke u talitali lelei heni ʻa Joe pea mei Tonga, Joe mālō e fai fatongia mei hena, pea ʻoku fakafiefia maʻu pē ʻa ʻetau kei maʻu ʻa e moʻui, pea mo e laumālie lelei, pea mo e fai fatongia mai mei hena mei tau Loʻau, pea mo e fai fatongia mei he fonua, ka ʻoku ou talitali lelei koe ʻi he pongipongi ni, pea ʻikai te u toe fakalōloa, te u ʻoatu kiate koe Joe ke ke hoko atu, pea ta toki tātālanga ai pē ʻi he Lepa ʻo Loʻau. Mālō ʻaupito. ʻIo, mālō ʻaupito, Pouvalu, maʻu faingamālie ke te fai pē talatalanoa ko e ngaahi kaveinga ko eni ʻoku fai fiefia pea mo manako ki ai ke fai ha ʻilo lahi ki ai. ʻE ʻoku siʻisiʻi e ʻilo pea ʻoku fakamālō mai e faingamālie ke lava ke vahevahe. Mo e taha ngaahi kaveinga mahuʻinga lahi fakafaua ki haʻa tangata. ʻO ʻikai ke ngata pē ʻi he taimi pē foʻou, ko e kaveinga naʻe talu hono kamataʻi mai mei he ngaahi taimi kimuʻa, pea ʻalu mai ai ʻa e fai fanongo mai ai kau poto kehekehe, kau filōsefa kehekehe, hisitōlia, saienisi, ʻalu mai ki he taimi mai ki he lotoloto mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ʻoku ke fai pē hono tālangaʻi, pea hangē ko e polokalama kimuʻa ko e ʻuhinga pē he taha e ngaahi fekau, pe ko e fakakaukau ʻoku mahuʻinga fau kiate kitautolu haʻa tangata. Pea mo ʻetau moʻui, ʻoku fai ai e talanoa ki he ngaahi ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai, ʻi he māmani ko eni, ko ʻetau tupuʻanga, ko e ʻa e meʻa naʻa tau fai kitautolu, ko fē ngaahi feituʻu ʻoku tau hū ki ai ʻi he ʻosi ʻa ʻetau ʻi māmani, ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha feituʻu pē. Ka ko e ngaahi tālanga ko ia, ngaahi kaveinga ko ia, ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu haʻa tangata, ko ia ia ʻoku ou tui ʻoku fai ai hono tālangaʻi lahi pehē, mei muʻa ʻo lele lea. Naʻe sai foki e fakatalanoa ki he kaveinga mahuʻinga ko eni, ʻa ia ko e ʻelemeni pē ʻo e talanoa ki he ako fakalotu ki he lotu, ko e filōsofia ʻo e lotu, ko e philosophy of religion, ka ʻoku ʻi ai ʻa e kaveinga mahuʻinga ʻi loto ko e taha ia ʻa e kupu ʻo e ʻēlia ko e ako, ʻoku ui ko e tui mo e saienisi, ko e tui, mo e ako, hangē ko ia ʻoku lau ʻoku ʻiloa ʻe he tokolahi, ʻoku ʻiloa ko e faith mo e reason. Pea ko e polokalama fakamuimui naʻe fai ai e fakatalanoa ko e ngaahi fehuʻi ʻomai ʻo ʻōfisa ko au, ʻo fekauʻaki pea mo e fakakaukau ki he foʻi tālanga ki he ʻOtua, pe ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻOtua pe ʻikai, pea fai leva fakalavelave ki he ngaahi ʻākiumeni, ko e ngaahi fakakaukau ʻoku ne ʻomai, ʻoku poupou, pe ʻoku tuhu, hangehangē ʻoku ʻi ai ha ʻOtua, pe ko ha taha makehe, mafai mālohi lahi, naʻe fai ʻa e tuʻu meʻa ʻa māmani, pe ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ivi makehe ange mei he toenga ʻo tautolu ko ē ʻa e tangata, ʻa ia ʻoku tau fakahinohino atu ko e ʻOtua, pe ko e mafai māʻolunga. Pea naʻe kamata e ngaahi talanoa, ngaahi ʻākiumeni, ngaahi fakakaukau poupou ki he ʻuhinga ʻoku fai ai e tui ʻOtua, exist, ʻi ai e ʻOtua, ʻi ai. Pea naʻa tau lave ki ai he kosi ʻo ki he cosmological argument, ko e Kalam argument. Pea foʻi fakakaukau poupou ko eni pe ko e tui ki he ʻOtua ʻi he talanoa. Taimi ʻoku tau sio ki he cosmos, ʻunivēsi. ʻOsi mahino pē kia tautolu ʻoku hangē ko e fakalavelave ʻa e kau filōsefa ʻiloa ki muʻa, pea tokolahi ʻaupito ʻi mui. Ko e fakakaukau ko e meʻa kotoa pē ʻoku tupu mai, ʻoku pipiki holo ia pe hangē ia ʻo talamai kia tautolu ʻoku ʻi ai e tokotaha. Pe ko ha meʻa naʻa ne kamataʻi pe ko e faʻu ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai. Naʻe ʻi ai e talanoa ko ē ʻa ʻAlisitōtolo ki he four causes pea mo e uncaused cause, ko e meʻa ko e cause, meʻa kotoa pē ke move, pe ko e tupu mai, pe ko e realize mai, pe ko e hoko mai ko ha foʻi reality. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻa ne fakatupu, pea ko e meʻa naʻa ne fakatupu kamata ia, ʻo ne talamai leva ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa naʻe cause ia, ē? Ko e first cause, ko e uncaused, ʻa e ʻikai ke ʻi ai ha meʻa naʻe cause ia, ʻa e foʻi mafai pe ko e ivi, pe ko e tangata, pe ko e hā e fakakaukau, ka naʻe ʻi ai e meʻa naʻe ʻikai cause pe internal, pe naʻe taʻengata pē ʻene tupu ia, ko ia naʻe fakatupu kamata e meʻa kotoa. ʻOku ui ko e mover, ko e tokotaha naʻe move, meʻa kotoa pē ke hoko mai, ke tupu mai. ʻIate ia, ko e tokotaha naʻe move ke tupu mai, ke come to realization, ko e meʻa ko ia. Ka ko e fakakaukau, ʻa ia pē ʻi he pehē leva, ʻoku hangē pē ʻetau sio ko ē ʻetau ki he cosmos, ē, ko e ʻunivēsi, mo hono ngaahi nāunau, ka ko e talanoa ki ai. ʻE malava pē ia ʻi he talanoa ke te lava ʻo fakatokangaʻi ʻi ai ʻa e meʻa tuhu ki ai. Ko ʻetau talanoa ko ē ki he māmani, tupu mai. Ko e foʻi meʻa ki he toenga ʻo hono fakahoa ki he lahi ʻo e palani lahi ange. ʻIkai ke fakahoa ki he māmani. Ko ʻetau talanoa ko ē, ʻetau talanoa pē ʻa e kele sī pē taha, ʻi he ngaahi kele sī ʻoku tātālaua. Pea ko e lahi fau pehē ʻa e cosmos, ʻoku ʻi ai leva e sio ia. ʻOku ʻi ai e mafai mo e ivi lahi fau ia. Ko e cause, ko e taha naʻe hoko tupu mai. ʻE tau ʻilo naʻe tupu mai e meʻa ia, mahino mai leva ia, tupu mai. ʻE taha ia ʻi he ʻākiumeni. Ko e tau sio ko ē ki he cosmos, ko e ʻuhinga ko e ʻi ai. ʻO ne hanga pē ia ʻo fakahā mai ʻoku ʻi ai e cosmos ʻoku fuʻu fakaʻofoʻofa mo lahi fau mo complicated, lahi fau ke faingataʻa ʻetau naʻa mo e kau saienisi, faingataʻa ʻo e mahino. ʻA ia ko e mai ko Ko e mafai mo e ivi naʻe fai hono feʻui ʻa e kakai tokolahi, pāpakiu ʻa e kau Chinese tokolahi. ʻA e kau Chinese tokolahi ʻi he taimi ni, nau pehē kapau leva ʻe toe tokanga naʻe faʻu ʻe tau tui ki he fakakaukau ko ia, ko e meʻa ko e tupu mai naʻe faʻu leva naʻe faʻu ʻe taha, naʻe faʻu ʻa Pāpā. ʻAlu leva ʻo tau feʻui ia ko e meʻa naʻe faʻu ʻe taha, faʻu ʻe taha, ʻe tau ʻalu pē, ʻe tau ʻalu pē, ʻe tau ʻalu pē, pea ʻoku mahino leva ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha moʻoni ia ko e ʻilo, ʻikai ke lava ha meʻa pea ʻoku ʻilo pē ʻi he nau sitala mai pē ʻoku ʻikai ke malava ke maʻu ha ngaahi. Ka ko e meʻa ko e talanoa ki he mai, ko e ngaahi meʻa ko ē tupu mai, pau pē naʻe ʻi ai e meʻa naʻe kosi naʻe tupu mai. Premise ua, ko e ʻunivēsi, naʻe kamata ke tupu mai. Pea ko hono conclusion leva, pau mai te fua ko e ʻunivēsi naʻe ʻi ai hono kosi. Sai, ko ʻetau maʻu leva e fakakaukau mo e argument ko ia, ʻe tau fehuʻi leva, ko hai ʻa e kosi ko ia, ē? Pea ko e meʻa leva pē ʻoku tau ʻilo lahi taimi ni, ʻa e taha kau tangata apologetic ʻa e Kalisitiane, ko e Professor William Lane Craig, naʻa ne fokotuʻutuʻu e argument ʻa e tau mai, whatever begins to exist has a cause. The universe began to exist, therefore the universe has a cause. Ko e foʻi deductive logic eni. Pea ʻoku ne hanga pē ʻo determine ko e tonu ʻa e ʻuluaki mo e ua, ko e foʻi premise ʻuluaki, premise ua, ko e foʻi conclusion ʻi he taimi ʻe ua ʻe pau ke tonu ia, pē lele. ʻA ia ko e premise ʻuluaki tau mai, ko e hā ha meʻa ʻoku tupu mai, pe ʻoku hoko mai, naʻe ʻi ai e meʻa naʻa ne faʻu, naʻe ʻi ai e meʻa naʻa ne ueʻi e meʻa naʻa ne hoko mai. Premise ua, tau mai leva ko e ʻunivēsi, naʻe kamata ke tupu mai. Ka ko e fakamāpopo leva ko e conclusion, therefore, ko e ʻunivēsi, naʻe ʻi ai hono kamata, naʻe ʻi ai hono kamata. Pea pehē leva ʻe William Lane Craig, naʻa ne mai leva, ko e ngaahi ʻunivēsi ʻoku lahi fau, pea mo complication lahi ʻaupito pe faingataʻa hono mahinoʻi. Pea ʻi heʻene pehē ko e tokotaha ko ē naʻa ne faʻu, pau ko e tokotaha ko e fuʻu mafai māʻolunga ange, poto māʻolunga ange, ivi māʻolunga ange, ko e faʻu cosmos lahi pehē, ʻunivēsi lahi pehē. ʻA ia ko e ngaahi attribute pe ko e ngaahi natula ko e tokotaha ko ē naʻa ne kosi ko ē ke faʻu e ʻunivēsi. Pea ko e tokotaha māʻolunga fau mo ivi lahi fau, mo poto lahi fau, ke faʻu pē, mo complex pē. Ua ke tama ko ia, ʻoku ivi lahi. Taʻengata ke lava faʻu e ʻunivēsi lahi pehē. ʻA ia ko e ngaahi fakakaukau leva ko ia, ʻoku fai ai ko e ngaahi ʻi he fakakaukau ko e ʻOtua, pe ko e being ʻoku māʻolunga ʻi he meʻa kotoa pē, fakaʻi, fakaʻatamai, mo ha toe meʻa pē. ʻA ia ko e taha e argument ko ē ki he existence ko ē ʻo e ʻOtua. Ka ko e ngaahi argument kehe, lahi ʻo argument kehe, ko e ngaahi fakakaukau poupou, pe ʻoku tuhu ki he ʻi ai e ʻOtua, ʻoku naʻe faʻu pe ko e kamata ʻe he kau filōsefa ʻiloa kehe, kau poto lele, kau poto ʻiloa ʻi he kuohili naʻa nau ʻomai e ngaahi argument. Mai ko e foʻi argument fakaʻosi pē te u lava ʻo fakahā ki he fakatātā kehe, ko e meʻa naʻe talanoa ki ai ʻa e filōsefa ʻiloa ko ʻAlisitōtolo, ko Palato. Naʻa nau talanoa ki he argument ko ē ki he design. Ko e ngaahi fuʻu mataotao fau pehē hono faʻu, hono design ʻo e māmani. Ka hangē ko e lau ko e kapau ʻe talanoa ki he saienisi ʻo e māmani ʻoku fuʻu māsila fau, ʻikai ke ʻi ai ha room ki he error, kae malava ke tupu mai e māmani ʻo malava ke exist e moʻui. Mo e meʻa kotoa pē naʻe fiemaʻu ke māsila ʻi ha toe meʻa ʻi he māmani. Pea mahalo ʻe ʻilo ʻe nautolu mahalo lahi ʻi he ʻēlia saienisi. ʻA e fuʻu fiemaʻu ko ē ke ke māsila fau mo tonu fakaʻosika fau hono design ʻa māmani, ke lava ke tupu e ʻekisaisaisi. ʻO aʻu ki he talanoa ko ē ʻa e saienitisi he taimi ko ē naʻe fai ai ko ē e fakakaukau ko ē ʻe niʻihi naʻa nau talanoa ki he theory ko ē ʻo e Big Bang. ʻA ko e Big Bang ia naʻe fiemaʻu mai ʻoku necessary ke māsila fau e ʻapi ʻi poini 0.00 piliona ha kiʻi error. Kapau naʻe lava ʻo ʻasi ha kiʻi Tau no leka, leka fau, ʻikai ke malava ke exist e māmani ʻo lale. ʻI he kau tui lotu, ʻo ngāue ai argument ki he moral, ko e moral argument. Ko e taha e argument ia mahuʻinga ke fakatalanoa ki ai, he ko e ʻuhinga ko e taimi ʻoku fai ai ʻe niʻihi ko kinautolu ʻoku ʻikai ke nau tui ki he fakakaukau ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Ka ko e taha e ngaahi argument ko ena, ʻoku nau pehē, kapau ʻoku ʻi ai e ʻOtua, ka ko e ʻOtua pē, ko e ʻOtua lelei, ka ko e ʻOtua ko e talanoa Kalisitiane, ko e ʻOtua ʻoku most powerful, ʻe ivi lahi faufaua ange ʻa e meʻa, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa lahi faufaua ange ʻa e meʻa, ʻi ha toe taha ia ʻe toe fai ha meʻa ʻi māmani, ko ia naʻe ʻofa lahi. Ko e ʻOtua ko eni ʻoku mafai lahi faufaua mo malava ke fai ha meʻa pē. Pea ko ʻenau fehuʻi ia ʻoku tala mai, ko e hā e ʻuhinga ʻoku exist ai e evil? Ko e hā e meʻa ʻoku ʻi ai e suffering? Hā e meʻa ʻoku ʻi ai e pain? Ko e ʻuhinga kapau ko e ʻOtua ʻoku ʻofa lahi fau ki he tangata mo e māmani. Pea ʻoku ne malava liliu e meʻa kotoa pē taimi kotoa. Pea ʻoku ne mafai lahi ke ne fakahoko e fai meʻa pē. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku exist ai e ngaahi palopalema, ʻe ʻikai ke ne hanga ʻo fakalelei? ʻA ia ko e argument ʻoku ʻomai ko ē ʻia kinautolu ʻoku ʻikai ko ē ke nau tui ʻoku ʻi ai ha faʻahinga being, ha faʻahinga mafai māʻolunga, ʻo hangē ko e ʻOtua. Ka ko e tui mahalo ko e fakakaukau ko ia ʻoku ʻunu mai leva ʻi he kau tangata tui ki he ngaahi lotu, pe ko e hā pē ha ngaahi lotu, ʻo nau tala mai ʻoku ʻi ai e mafai, ʻoku ʻi ai e mafai ʻoku māʻolunga ange, neongo ʻoku ʻi ai e tōnounou, ʻe neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi mamahi, suffering, pain, problem, evil, tala mai, hangē nautolu ʻo fulihi ʻo tala mai ko e foʻi ngaahi fakakaukau ko ē ʻomai ko ē kau, ʻi he nautolu ko ē kau, fulihi nautolu ʻo toe pine fakakaukau. Kapau leva ʻoku tau fakakaukau leva ʻoku ʻi ai e meʻa ko e evil. ʻE mōmeniti pē, ʻe tau hanga ʻo tala mai, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e sai, ko e lelei, ko e goodness, ko e good. Kapau ko e evil, ʻoku ʻi ai e good. Ka hano ʻuhinga, kuo pau ke ʻi ai e exist ke lava ke fakafaikehekeheʻi. Kapau leva ʻikai ke ʻi ai ha good ia, ka ko e meʻa ko ē ʻoku evil, ka ko e momoko, ka ʻikai ke ʻi ai ha evil. ʻA ia ʻe malava pē ke pehē ʻi ai e meʻa momoko, ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha māfana ke tala mai ke tala mai ko e momoko e māfana. ʻE malava pē ke tala mai ko e laine ʻoku pikopiko, ʻo kapau ko ha laine hangatonu, kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku exist ha meʻa ko e laine hangatonu, ʻe ke lava ke differentiate ko e laine hangatonu ē, ko e laine pikopiko. ʻA ia ʻoku maʻu pē mai ko e taimi ʻoku ʻi ai e talanoa ʻo Siosefa. ʻOku pau pē ke ʻi ai e meʻa ko e fakahoa ke kula to mange ko eni kapau ʻoku hā na tau ʻo paʻanga loi. Ko e counterfeit paʻanga. ʻA ia ko e meʻa leva ʻoku automatic ia ʻoku ʻi ai e paʻanga ko ē. Ko e meʻa leva ʻoku ʻi ai e paʻanga ko ē, ka tau mai ki Siosefa paʻanga ko ē, paʻanga he paʻanga loi. ʻOku ʻikai ke ke mo tau mai palopalema ko e evil. Kapau tau tui ko e meʻa ko e evil, ʻi he anga ko e fuʻu argument ko eni. Tau totonu leva ke tau ʻilo ʻoku ʻi ai e meʻa lelei. Meʻa lelei. Sai. Ko e kehe, malava pē ke fakafoʻituitui pē mai taha ko ē. ʻO, ko e meʻa ko e evil. Ka mai, ka mai, evil. ʻA ia ʻi he pele ʻoku subjective leva, ʻe tipeni fakafoʻitangata pē ʻa e evil. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e meʻa ia ʻoku tui kotoa māmani ʻoku nau consensus ai, pe ʻoku nau taaʻi ai, pe ʻoku objective, ē? ʻA ia ko e tāmate. Ko ʻene tāmate, ka pē ko e tāmate, across the board, ʻi he tangata mo māmani ko e tāmate ʻoku kō. ʻA ia ko e objective morality ia pe ko e foʻi morale, ʻoku taʻefehuʻia, ʻoku ʻi ai. Ka mālō ka pē ko e tāmate ʻoku kō, mahino ʻoku kō ia ʻi ha taimi, faʻahinga feituʻu, faʻahinga kakai, pea te tala ʻo pehē ʻoku objective sai. Ko e argument ʻoku nau tala mai, ʻoku ʻi ai, kapau leva ʻoku ʻi ai ʻa e objective morality, naʻa mahino mai, ʻoku tatau ai taha kotoa. Ko e ʻuhinga leva ʻoku ʻi ai taha kotoa pē. Ko e taimi ko ē ʻoku tau sio ai hangē ko e lave kimuʻa, tau pehē ʻi ai ha meʻa naʻe cause mai ke tupulaki mai, ʻi heʻetau talanoa leva ki he meʻa naʻe cause ke hoko mai ko ē. Kapau ʻoku tau sio ko e objective morality, ko e lao. Manatuʻi ko e taha eni ko e law, ko e law, ko e ngaahi natural law, ko e ngaahi law pē ia, tupulaki pē tangata. Ka ʻoku fakafehiʻia ʻe he ngaahi lao ʻe ʻomai, ʻoku lahi e fakafehiʻia. Ka tau pehē kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa, tau pehē moʻoni, tau tali, ko e lelei mo e kovi, tau ʻilo leva ko e taha eni. Ka ko e ʻuhinga ko ʻetau ʻilo ko ē ʻoku ʻi ai e kovi, tau ʻilo leva ʻi ai e lelei, tau fakafehiʻia. Sai, ko e taimi ko ē ʻoku tau sio ai ha ngaahi tuʻutuʻuni, ngaahi fakakaukau, ngaahi lao, pe ko e ngaahi fakatātā ʻe ʻomai, pau leva ke tau fakakaukau leva ko ia naʻe ʻi ai e tokotaha naʻa ne faʻu e lao ko eni, pe faʻu e fakatātā ko eni, ʻomai e ngaahi fokotuʻutuʻu, ngaahi tuʻutuʻuni ko eni, pe ko e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni. Sai, ko e taimi ʻoku fai ai e fakakaukau ko ē, ʻi ai e lao ko ia, ʻi ai leva e tokotaha naʻa ne faʻu e lao. Pea ko e ʻuhinga ko e tokotaha ko ē naʻa ne faʻu e lao, ko ia ia ʻoku fai ai e faʻatuhu ʻa e kakai ʻoku nau tui mo nau poupou ke ʻi ai e sino mo e mafai mālōlō hangē ko e ʻOtua, pe ko e ui ʻe he ʻOtua. Te nau pehē leva ko e ʻuhinga ko e ʻi ai e objective morality, ʻi ai e objective, ko e taha e law maker. E law maker leva ko e taha ʻoku fai ai e ui ʻa e kakai ko e kau Tūtā, ko e Kalisitiane, ko e ʻOtua. Ko e nau pehē ko e taha e ngaahi fokotuʻutuʻu ko ʻenau argument, ko ʻenau foʻi syllogism, pe ko e takialini, naʻa nau pehē, if there is no God, kapau ʻikai ha ʻOtua, then there is no objective morality. Ko e ʻuhinga, ʻe malava pē naʻa tau mai ʻo kovi ē, ka kovi ē fakatatau ʻi ai ha fakatatau lelei. ʻA ia ko e fakakaukau pē ke objective, ko e ʻuhinga ko e objective. Kapau leva ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe tatau ai, tau ʻikai ha ʻOtua. Kapau ʻikai ha ʻOtua, tau ʻikai ha objective morality. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e objective morality, hangē ko e talanoa, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tau ʻilo fakapapau tatau e tokotaha kotoa pē. ʻO hangē pē ko e fakatātā, tau sio tautolu pē ki he tāmate ko ē. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e objective morality, pehē leva e tokolahi, ka mahino mai ʻoku ʻi ai e tokotaha faʻu lao. Ē? Tokotaha faʻu lao, ʻoku ne faʻu e objective morality. Pea ko e tokotaha faʻu lao ia, therefore, ʻoku ʻi ai e mafai māʻolunga ange, ʻi ai māʻolunga ange, ʻi ai ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo faʻu e lao. ʻA ia ko e taha ia e ngaahi argument hangē ko ʻeku fakalavelave, ʻoku lahi pē ngaahi argument kehekehe, pea mo hono natula kehekehe, ka ko e ngaahi argument ʻoku ʻomai ʻe he niʻihi, ke nau fai ai ke nau fakakiki, ke fai ai ke nau hanga ke fakamahino ki he kakai tokolahi. ʻa e tōʻonga ʻoku nau ʻi ai, mo e ʻuhinga ʻoku nau fakatautau ai, pe ʻoku nau tui ai, ʻoku ʻi ai ʻa e reality pē, ko ha entity pē, ʻoku ui ko e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e mafai māʻolunga. Ē? ʻA ia ko e talatalanoa ke fakakaukau ko e ʻuhinga ʻoku pehē ʻa e ʻOtua, pea mo e ngaahi ʻākiumeni tokoni, hangē tuhi, ngalingali ʻoku ʻi ai ʻa e mafai māʻolunga ʻoku tau ui. Pe ko e tokotaha, ko e sino, ʻoku tau ui ko e ʻOtua. Mahalo ko e fakaʻosi pē, fakalavelave ki he ʻuluaki mai, ka ko e fehuʻi naʻe fai ai ʻo fehuʻi ia, ʻo pehē ko e saienisi ʻoku involve lahi he fekumi, pe ko e vilitaki ki he ngaahi fakamoʻoni, ngaahi fakaʻiloa, ngaahi tesi fakasaienisi, ke lava ke maʻu ha moʻoni. ʻO kehe ia mei he anga ʻo e fakakaukau ʻo e lotu, ʻa ia ʻoku pehē ʻe he tokolahi, ko e lotu ia ʻoku ʻikai ke fai ha fekumi ia, ko e foʻi tui, pe tui pē ia ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ai. Ko e ngaahi ke tui ki ha meʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ai, ke tui ki ha meʻa neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamoʻoni lahi ai. Ko e tui mahalo ʻe, ko e kapau te u hoko atu ai pē, ko e taha e ngaahi fakakaukau, moʻoni lahi pē ko e fakakaukau naʻe fai ai ko e kamata mai ʻa e tālanga ko ē ki he faith mo e religion. Faikehekehe lahi ʻa e meʻa ko eni, tau mai ko e faith, ko e tui, pea mo e taʻe ʻi ai ha ngaahi fakamoʻoni feʻunga ke ne hanga ʻo warrant ʻete tui ko ia. Pea ko e saienisi leva, ko e tau ʻo maʻu ha foʻi moʻoni ʻo fakafou mai ʻi he fekumi ʻo te maʻu ha ngaahi evidence ke lava ai ʻo tala mai kia kita ko e meʻa ʻoku te tui ki ai, pe ʻoku te fekumi ki ai ko ha foʻi moʻoni. ʻA ia ko e talanoa ko ē ki he meʻa ko eni fekauʻaki mo e ngaahi moʻoni. Ko e ʻuhinga fai ʻetau fekumi, ko ʻetau fekumi ke tau ʻilo ange ki he moʻoni. ʻA ia ko e question of truth, fakafou mai saienisi, nau fekumi ki ai, nau empirically fai e foʻi ngāue, ke nau search ia ki he truth pe ko e moʻoni. Ko ʻetau talanoa ko ē ki he religion, ko e search pē ia ki he truth, kae fakafou mai ai ʻi heʻetau faith, ʻa ia ko eni ʻe fai kiʻi fakalavelave ki ai, ʻo pehē ʻi he meʻa ko eni ʻoku fehangahangai e founga kumi ko ē ki he moʻoni pe ko e pehē ʻe he tangata, ko nautolu ʻoku nau fai fekumi, maʻu evidence, ke base meʻa. Ko e ʻēlia leva ʻoku pehē ʻe he, ko e ʻēlia ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha evidence ia, ka ʻoku te tui pē kita ki he moʻoni ʻoku fokotuʻu mai pea te tui ki ai, taʻe ʻi ai ha fakamoʻoni pau ke ne hanga ʻo fakamoʻoni mai ko e moʻoni ko ia ko e moʻoni ʻaupito, ē? ʻA ia ko e mahalo kiate au ko e fakakaukau ko eni pē hangē pē ko e talanoa ko ē ʻa e Tuʻi Tapu kuo mamaʻo atu, Katolika, tangata ko Soane Paula. Naʻa ne pehē, mahalo ko ʻene hangē ko e fakaʻata mai ʻa e anga tui ʻa e siasi ko eni, ʻa e siasi Katolika. ʻO ne pehē mai ko e faith, pea mo e science, pea ko e science and reason, ʻo ne, ko e ako pea mo e lotu, pea ko e faith, pea mo e reason, pea ko e science. Pehē ʻe he tokolahi ʻoku na fehangahangai ʻena founga kumi ki he moʻoni. Tala mai leva ʻe Sione Paula, ʻa ia ʻoku ou ʻilo mahalo ko e anga ia ʻa e tui ʻa e fungavaka ko eni ʻa e lotu. ʻoku ngāue lelei ʻa e fepōpoaki, ʻa e fepōpoaki ʻa e ongo fakakaukau ko eni, pe ko e kaveinga ko eni, pe ko e ongo sino ko eni, ki hono ʻomai ʻo e tuʻi. ʻOku talamai ʻe he tapu ko eni, ko e ongo meʻa ko eni, ko e faith, pea mo e science, naʻa nau fekauʻaki lelei, naʻa nau fepōpoaki, naʻa nau ʻai ke ne hanga ʻo ʻomai ʻa e moʻoni, ʻo ne tataki kita ki he hala ʻo e moʻoni. Pea kiate au ʻoku ʻi ai pē ʻeku tui ki he fakakaukau ko eni. ʻO fakafou mai pē, he ko e taimi lahi ʻoku tau talanoa ki he saienisi, ka ʻi he taimi tatau, ʻoku ʻi ai pē ʻelemēniti ʻo e saienisi mo e taimi, kuo pau ke take ʻe he saienisi ʻa e leap of faith ke nau ʻunu ki ha feituʻu. Pe ke nau ʻunu ki ha foʻi moʻoni. He ʻoku mahino e ngaahi field kehekehe, meʻa ʻoku, mapenga saienisi ʻoku nau fai fekumi mai, eventually, nau aʻusia e foʻi moʻoni ko ia. Ka ko e taimi lahi, ʻoku ʻi ai e faith ne ʻoange kia nautolu, ke nau lava pē ʻo fekumi neongo ʻenau fiu feinga ke maʻu ha moʻoni, nau fekumi, fekumi, fekumi. Kiate au ko e taha e ʻelemēniti, ko e faith, ko e ʻelemēniti. ʻA ia teʻeki ai ke maʻu ʻa e foʻi moʻoni mo hono fakamoʻoni, ka ne convict e tokotaha ko ia ʻoku ʻi ai e foʻi moʻoni, beyond ʻi he meʻa ʻoku tau sio ki ai mo tau lava ʻo fakamoʻoniʻi. Pea kiate au ko e fakakaukau tatau pē ia ʻoku maʻu ʻe he Kalisitiane. ʻOku ʻikai ke, naʻa mo e tokotaha ko eni ko Sīsū, ʻiloa ko e Mīsaia, ʻi he māmani, naʻa ne fai pē ngaahi ako tatau. Naʻa ne pehē hangē ko e tohi ʻa Mātiu 16, naʻa ne pehē ia, mou sio ki he langi, he taimi lahi, he efiafi ʻoku kulokula pē. Hā e ko ia, ʻoku ne hanga ʻo talamai kia moutolu pea mou tele mai ʻo laʻā. Ko e ʻuhinga fakatalanoa pehē ʻa Sīsū, ne hanga ʻo talamai. ʻOku tau hanga ʻo lau e ngaahi moʻoni, tau lau e ngaahi fakaʻilonga, pea tau ʻilo leva ai ʻa e ngaahi moʻoni pea ʻe hoko mai. ʻA ia kiate au ko e meʻa ia ʻoku tau ui eni ko e reason. ʻOku ʻikai ko e hā pē te tui ai. Ka ʻoku nau sio ki he ngaahi fakamoʻoni, nau sio ki he ngaahi fakakaukau ne taki nautolu ke nau aʻu ki ha foʻi moʻoni, ē? Pea hangē ko ʻeku lau, ko e ongo fakakaukau ko eni ia ʻoku na fengāueʻaki pē. Ko e saienisi, ʻa e talanoa ki he consciousness. ʻIkai ke lava ʻe he saienisi ʻo fakamatala ki he, fakamatala ʻe he saienisi ia, pē ha uto, pē brain, pē talanoa ki he taimi tau toki step atu ai pē tau manga atu ai ke tau talanoa ki he consciousness, ke tau talanoa atu ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano fakamoʻoni ʻona ki ai pea ʻoku tau. Ko e meʻa pē ʻoku tau ʻilo ai ko hono ngaahi ivi, ko hono ngaahi ivi ngāue, ko hono mālohi. Hangē ko ʻetau talanoa ki he energy. Ko e energy, ko e ivi ngāue ko ia. Ko e hā pē ne ʻilo ko e hā e ivi, ʻa e energy. ʻOku tau ʻilo ʻe tautolu hono ngaahi mafai ko hono ngaahi ivi ngāue. ʻOku tau ʻilo ʻe tautolu e ngaahi tokolahi. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ia ko e hā e energy, ē, pe tau sio ki ai ko hono ivi ngāue pē tau ʻilo. ʻOku ʻikai ke tau lava sio ki he kalāviti, tau ʻilo ki ai kalāviti ʻoku ne hanga ʻo puke ʻa e ngaahi, ʻa e tau ʻe tautolu tangata ke ʻoua te tau mavahe mei he kelekele ʻo ʻalu ai pē, ʻoku ne hanga ʻo pull tautolu, ʻoku ne fusi tautolu, ke tau foki ki he māmani, Pea ko e ivi ko ia ʻoku lau, ʻikai ke ʻilo ia pe ko e hā, ka tau hanga ʻo ʻai, tau ui ia ko e kalāviti, ko e ngaahi ivi ngāue. ʻOku ʻikai ke te pehē ia, ʻi he taimi naʻa tau talanoa ki he, ʻa e fakatātā talanoa ki he laumālie, ē? Talanoa ʻa Sīsū ki ai, ko e tau sio ki he ko e meʻa pē ʻoku tau ʻilo, ko ʻene ʻalu mai, kapau ʻoku tau mai ʻa e kau, ko e ivi ngāue, ko e laumālie, tau lea mai. ʻIkai ke tau lava sio, ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā, ka tau ʻilo hono ngaahi ivi ngāue. Ko e tuku e ongo fakatātā mo e ongo fakakaukau, mahuʻinga ke pau te tau sio ki ai. Tangata saienisi ʻiloa, ʻiloa ko Richard Feynman, naʻe maʻu e Nobel Prize ki he ʻi heʻene fili ke fakatotolo ʻi heʻene lea. Pea ko e taha ʻene ngaahi lea, pea ko e tau fekumi lea, ʻoku maʻu pē ʻi he ngaahi sēnolo saienisi, ko e Google te tau kumi ai. ʻOku ʻasi lea tamaioʻeiki, ʻoua te mou tuku ha taha tala atu ʻoku nau ʻilo ko e hā e energy. Tala mai taha ko eni, winner ʻo e Nobel Prize. Naʻa ne, ʻi heʻene ngaahi fakatotolo ki he tamaioʻeiki. ʻIkai ke ʻilo ko e hā e energy. Tau ʻilo pē ko hono ngaahi hili, ko hono ngaahi hili ngāue, pea mo ʻene mālohi, ka ko e ngata pē ʻanga pē ʻetau ʻilo. Ka hangē pē ko ʻetau talanoa ki ai, tau ʻilo ʻene hili ngāue, ʻikai mo tau hangē ko e experience ʻa e ʻulu mai laumālie, laumālie, ʻEiki, pea pehē ʻikai ko lahi, ʻi honau loto ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e tiko fakatautau pē ki he saienisi, fakatautau ki he consciousness. ʻOku ʻi ai e ʻelemēniti ia ʻo e faith, ʻoku ʻi ai e ʻelemēniti ia ʻo e, mahalo ʻoku ʻi ai ʻi he ʻēlia ʻo e malanga lotu, ko e ngaahi meʻa ʻoku mistake. Ko e ngaahi hā, tau ongoʻi pē ʻene lava mai, tau ongoʻi ʻene ngāue, tau ongoʻi ʻene ivi mo ʻene mālohi ngāue. Ko e meʻa ke tau ʻiloʻi pe ko e hā e meʻa ko ia ʻoku kiʻi beyond ia ʻi heʻetau ʻilo. Pe ko e ʻalu ki he ʻēlia ʻo e metafisiki, ē? ʻA ia ko e tui mahalo ʻe Pouvalu ko e anga pē kiʻi talanoa ki he ongo fehuʻi naʻa ne ʻomai. Ko e hā e anga ʻo e saienisi, e anga ʻo e sio ka mo e lotu, ʻa e tau fekumi, fekumi, ko e tui mahalo ko e Ko e meʻa pē naʻa mo e ngaahi lotu pē ʻoku fakamamafaʻi pē ke tau fekumi, tau fekumi he folofola, tau ako, tau sio ke tau ʻilo e ngaahi meʻa kotoa ko ia. Tau talanoa ki he ʻatamai, ko e mind, ko e consciousness, tau ngaahi feeling, tau emotion. Ka ko e ngaahi meʻa ko ia, ko e ngaahi fakamatala ia ʻo tau ʻilo pē tau ʻilo ko e tau tolo, tau experience, tau ʻilo e ngaahi ivi ngāue, ngaahi fakakaukau ko eni. Ka ko e meʻa ko ē tau ʻilo ko e hā e mind, consciousness, feeling, emotion. Ko e foʻi lea pē ia ʻoku ʻomai ke tau fakamatala e ngaahi meʻa ko eni. Ka ko e ʻilo tau ia, pe ko e hā hono, mahalo ko e meʻa fakapefe ka mo e talanoa ʻi he religion ka mo e, mo e ʻi ai taimi ʻoku ʻomai ngaahi fakamoʻoni, evidence fai muimui ai. Hangē ko e talanoa ʻa Sione ʻi he Kosipeli ʻa Sione mai. Fakasiosio ki he ʻaposetolo ko ē naʻe fai ai. Kosipeli ʻa Sione. Pe ko Sione naʻe pehē ʻoku faʻu ʻa e tohi ko eni mo e ngaahi lēkooti ʻo e ngaahi meʻa naʻe fai ʻe Sīsū, ko e Mīsaia. Ke tau ʻiloʻi ʻe he tokotaha ko eni, ko e ʻOtua, ko e tokotaha ko eni, ʻi ai mo. ʻA ia ko e fakalea tala mai, ko e ʻuhinga naʻe ʻatu ai e ngaahi fakamoʻoni ko eni. Ngaahi fakamoʻoni ko eni, ngaahi evidence naʻa mou sio mata ki ai, ko e ʻuhinga ke mou tui. ʻA ia ko e foʻi fakalea ko eni, ko e talanoa ki he faith ko eni, ko e tui ko eni, ke tui ki ai e ʻaposetolo, pe ko hai pē naʻe fakataumuʻa ki ai ʻa e kosipeli. Naʻa ne talaange ko e fiemaʻu ke mou sio ki he ngaahi meʻa ko eni, naʻa mou witness e ngaahi meʻa ko eni naʻe fai ʻe Sīsū, ngaahi miracle naʻe hanga fua. Ko e ʻuhinga ke mou maʻu e evidence ko eni ke mou tui ai ki he ngaahi meʻa ʻoku tau pehē ke mou tui ai kia Sīsū, pea mo e ʻAlo ʻo e ʻOtua, fakatatau ki he tui ʻa e ngaahi tui faka-Kalisitiane. ʻA ia naʻe ke tau tui naʻe talamai ke tau sio ki he ngaahi fakamoʻoni, sio ki he ngaahi evidence, ʻoatu leva moutolu ke mou tui. ʻA ia ko e tui ē, Pouvalu, mahalo ki he konga leka pē ʻoku fakatalanoa ki he, ʻi he anga ko e tuʻu ʻa e saienisi, ʻi he ngaahi fekumi pea mo e lotu ʻi he ngaahi fāmili. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ongo ʻelemēniti ʻe ua, ʻelemēniti tui ʻi he saienisi, mo e ʻelemēniti ʻo e fekumi ʻi he ngaahi fakamoʻoni ʻi he lotu. Mālō ʻaupito, Pouvalu. Mālō ʻaupito Vafilosika. Ko e talanoa mālie, pea ʻoku ou tui ʻoku ke hanga ʻo huluʻi mai e ngaahi tapa kehekehe ʻo e kaveinga mahuʻinga ko eni, pea ʻoku ou saiʻia maʻu pē hoʻo faʻa hanga ʻo fakamamafaʻi mai e poini ʻoku ou tui ʻoku fiemaʻu lahi ke tau tokanga ki ai. Ko e poini ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku ke ʻomai maʻu pē, ko e fakakaukau ʻoku pehē, ko e kaveinga ko eni, ko e kaveinga mahuʻinga ʻaupito ia ʻi he talanoa ki he faʻahinga tangata. ʻA e tui mo e saienisi. Pea ʻoku ou tui ko e mahuʻinga ia ʻo e polokalama ko eni ʻo hanga vahevahe mai, he ʻoku ʻikai ke tau faʻa talanoa ki ai, ē? ʻOku tau pehē ko e kaveinga ko eni, ko e kaveinga pē ia ke talanoaʻi ʻi loki ako. Ka ko hono moʻoni ko e foʻi māmani ko eni pea mo e ngaahi fonua ʻoku tau ʻi ai, pea mo e ʻaho ni mo e ngaahi fakalakalaka kotoa pē, ko e kaveinga eni ia ʻoku tālangaʻi maʻu pē, maʻu pē ʻe he ngaahi sivilaise ʻi he malaʻe ʻo e ako, ʻi he malaʻe ʻo e lotu, pea ko hono mahuʻinga, mo e ngaahi malaʻe ʻoku nau fekaukauʻaki, ko hono mahuʻinga he ʻoku ne hanga ke tau toe ʻiloʻi ange kitautolu, ko hai kitautolu, tau ʻiloʻi e felālāveʻi ʻa kitautolu faʻahinga tangata, pea mo e ʻunivēsi, pea mo e anga e ngaahi moʻoniʻi meʻa mo e loloto ʻi hotau ʻatamai, mo e anga ʻetau ʻilo atu ki hotau ʻātakai ʻo ʻalu ki he vavā loa, ē? Ko e talanoa ko ē ʻa Stephen Hawkins, ʻa e tangata saienisi ʻiloa ko ia, ko ʻene pehē, ko e kiʻi foʻi māmani ʻoku ngali siʻisiʻi, ka ʻoku ʻikai, ē? Pea naʻa ne pehē, ʻoku fiemaʻu ke ʻoua te tau nofo noa, ē? Ko eni ia ʻene talanoa. ʻOku fiemaʻu ke tau nofo noa, ka tau fakakaukau maʻu pē, pea tau sio ki he vavā, pea tau sio ki he ngaahi palanite, pea tau sio ki he ngaahi fetuʻu. Ko hai koā kinautolu, ē? Ko e hā koā ʻenau ʻi ai, ko e hā ʻetau ʻi heni, ē? Ko e hā e fuʻu ʻunivēsi ko eni. Ko ʻene tala mai, ke tau fakakaukau maʻu pē, ke fakakau maʻu pē ʻa hotau ʻātakai mo e vavā loa ki heʻetau moʻui. Ē, pea ʻoku ou tui ko e mahuʻinga ia hoʻo faʻa hanga ʻo ʻomai e kaveinga ni ʻe Joe, naʻa ke ʻomai pē he taʻu kuo ʻosi, ʻo ta lele mai hono konga. Pea ʻoku ʻikai pē ʻosi talanoa ki ai. Ē, ʻoku ou fanongo ki he ngaahi talanoa mahuʻinga ʻa hoʻo ʻomai e ʻū tafaʻaki ki he fakakaukau ko ē ki he ʻOtua, ē, ki he fakakaukau ki he tupu mai ha faʻahinga meʻa, ē, pea ko e tupu mai ha faʻahinga meʻa ʻoku malava nai, ko e fehuʻi ia ʻoku ʻasi mai mei hoʻo talanoa, ʻoku malava nai ke tupu mai pē ha faʻahinga meʻa ʻiate kinautolu pē, ʻo ʻikai ke kau ai ha tisaina, ē, ko e ngaahi fehuʻi mahuʻinga, ʻikai ke kau ai ha ʻOtua, pe ko e meʻa kotoa pē ʻe tupu mai kuo pau ke kau ai ʻa e ʻOtua, ē? ʻOku malava ke tupu mai tangata, he ko e ngaahi fakakaukau foki ia mo e ngaahi fakatotolo, ē? Fakatotolo mai ē, naʻa tau ʻevalūsio mai pē, naʻa tau tupu mai pē, ʻoku malava, ko e fehuʻi foki, ʻoku malava ke tau tupu mai mei ha kelemutu. ʻOku malava ke tau tupu mai mei ha monumanu, hangē ko e talanoa ʻa Charles Darwin. Ko e ngaahi fehuʻi, pe ʻoku ʻikai ke malava ke tupu mai ha meʻa taʻekau ai e tangata, pe taʻekau ai ha ʻOtua, ē? Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia, he ko ai e poini naʻa ku fanongo atu ki hoʻo tala. Ko e poini foki ʻoku tālangaʻi ʻe he haʻu ko ē ʻa e sivilaise, filosofi mo e saienisi. Pe ʻoku lava ʻe hotau ngaahi ongoʻanga, ʻe hotau senses, ʻo ʻilo ʻa e meʻa kotoa pē, ē? Ko e fehuʻi mahuʻinga ia. Lava ʻe hotau ngaahi ongoʻanga, sio hotau mata, fanongo hotau telinga, ʻanamu ki he meʻa kotoa pē, ʻoku tau fanongo ki he meʻa kotoa pē, ʻoku tau lava sio ki he meʻa kotoa pē ʻi hotau ʻātakai. Pea ko e tali foki ai ʻoku ʻikai. Ko ʻetau taukei mo ʻetau ngaahi nofoʻanga ʻoku fakangatangata pē. He ʻoku ʻikai ke lava hotau mata ke tau sio ki he meʻa kotoa pē ʻoku ʻi hotau ʻātakai ʻiate kita. Ē? Hangē ko eni, ko e tala mai foki. Sai. ʻOku ke lava sio ki he ʻea. Hangē ko hoʻo talanoa ko ē ki he energy, ki he ivi. Ē? ʻOku ke lava taukei, ʻoku ke lava sio ho mata ki he energy, ko e meʻa ko ē ko e ivi. ʻOku ou ongo, ʻoku malava ke ongoʻi ʻe he senses ʻo e ongo, ka ʻoku ʻikai ke malava ke sio hoku mata ko fē ko e meʻa ko e energy. Ē? ʻOku malava ke nāmui hoku ihu ʻa e energy ʻo e kasa. Ka ʻoku ʻikai ke lava ʻa e hoku mata. ʻA ia ko ʻeku poini ko ē ki ai Joe, fakaʻasi mai pē ʻi hoʻo talanoa. ʻA e ʻikai ke lava ʻe heʻetau taukei mo hotau ongoʻanga ke tau taukei e meʻa kotoa pē. Pea ko e taimi leva ʻoku hū mai ai ko ē ʻa e ʻatamai mo e fakakaukau, ʻa e ideas. ʻOku hū mai leva ai ʻa e fakakaukau ʻo e vavanga, ʻo e fifili, fekeli, hakili. He ko ia ʻe ʻalu atu ia, hangē ko hoʻo talanoa, ʻe ʻalu atu ia ki he foʻi tafaʻaki ʻe taha ʻoku ʻikai ke malava ʻe he taukei mo e ongoʻanga. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga ai ko ē ʻa e hū mai ʻa e lotu ʻo tala mai. Ko e meʻa fakalaumālie ʻoku ʻilo fakalaumālie pē ia. Ko e ki he pehē ko e fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e māmani. ʻOku ʻilo fakalaumālie pē ia. He ʻikai ke ke ʻilo ʻe koe kapau ʻoku ʻikai ke ke nofo ʻi he laumālie. Ē? ʻA ia ko e foʻi tali ia. Ē? Sai, ka ʻoku ou haʻu eni ʻe Joe ʻoku ou fie tānaki atu. Ke fai muʻa haʻo tānaki mai ki ai. Ko haʻo toe tānaki mai pē mei hoʻo fakatotolo, mei hoʻo talanoa. Ko e tau pehē. Ko e foʻi syllogism. Ko e foʻi syllogism ia, pe ko e foʻi sētesi talamuʻaki. ʻOku ʻi ai e meʻa pehē. Ē? Hangē ko eni. Ko e tau pehē. Ko e tangata kotoa pē, ʻa e foʻi syllogism ko ē ʻa e kau tama Socrates mo Socrates mo. Ko e tangata kotoa pē ʻoku ʻauha. Ko Sokolatesi, ko e tangata. Ko ia ai, ko Sokolatesi, ʻoku ʻauha. Ē? ʻA ia ko e foʻi syllogism ko ia ʻoku talanoa faka-argument. ʻOku ne fakaʻuhingaʻi e foʻi fakafekiki, pe ko e foʻi tālanga, ko e tangata kotoa pē ʻoku ʻauha, ko Sokolatesi ko e tangata, ko ia ai, ko Sokolatesi ʻoku ʻauha. Sai, ʻoku moʻoni, pe ʻoku moʻoni faka-argument, pe ʻoku verify faka-argument pē. Ko ʻetau hanga ko ē ʻo ʻomai ko ē ki he sivi, heʻene mavahe mai mei he foʻi syllogism. ʻIo, ʻoku matamata ʻoku moʻoni. ʻOku hoa ʻa e foʻi argument, ʻoku verify pea ʻoku toe true he reality ʻi hono fakatotoloʻi fakasaienisi. Ē? ʻA ia leva ʻa e foʻi argument ʻoku pehē. Ko e meʻa kotoa pē naʻe fakatupu mai. Ē? ʻIo, ko e tau pehē. Ko e meʻa kotoa pē naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua mo e ngaahi ʻotua. Ē? ʻI ka ʻai e foʻi syllogism ko ia. Ko Sihova ko e ʻOtua. Ko ia, ko Sihova ʻoku ne fakatupu mai e meʻa kotoa. Ē? ʻOku ke fakatokangaʻi ʻe Vafilo Sika. Ē? ʻA ia, ko e meʻa kotoa pē, ʻa ia ko e foʻi tala muʻaki ʻuluaki. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakatupu ʻe he ʻOtua, pe ko e ngaahi ʻotua. Fakatupu ʻe he ʻOtua. Ko Sihova ko e ʻOtua. Ko ia ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakatupu mai ʻe Sihova. Ē? Sai. ʻOku valid fai e foʻi ʻākiumeni ko ia. Ko e tali ki ai ʻio. He ʻoku hoa ai mo e, ʻa e premise ʻuluaki mo e premise ua, pea tohoʻi mai premise tolu, ʻa e conclusion ni, ʻoku hoa. Sai, valid. Sai, tau haʻu ange ki tuʻa. Ko ʻeku talanoa pē Joe ke fai ange haʻo talanoa ki. Ko ʻetau haʻu ko ē ki tuʻa ʻo fakatotoloʻi atu. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau maʻu ʻi tuʻa, ko e foʻi meʻa ʻe ua. Ke tau lava ʻo fakamoʻoniʻi ʻaki. Ko ʻetau fakatotoloʻi atu ʻi tuʻa, ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo fakamoʻoniʻi fakahangatonu. Ē? Ko e meʻa leva ʻe ua ʻoku tau lava ʻo fakamoʻoniʻi fakahangatonu ʻaki. ʻA ia ko e meʻa ko ia ko e ʻuluaki ko e tui. Ko e meʻa laumālie ʻe ʻilo fakalaumālie pē. Ko e meʻa hono ua ko ʻetau fokotuʻu e foʻi hypothesis, ʻa e foʻi hunch, ʻa e foʻi guess. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻe Joe ʻoku ou mālieʻia ai he meʻa ni. He ʻoku hangē kiate au ko e hypothesis, ʻoku ʻikai ke fuʻu kehekehe mo e tui. Ē? Ko e foʻi hunch, ko e foʻi guess. He ʻoku kehe ʻa e foʻi hypothesis ʻi he talanoa fakasaienisi, pea mo e foʻi premise ʻi he talanoa fakalōsika ʻi he syllogism ʻa ʻAlisitōtolo. Neongo ʻoku faʻa ngāueʻaki ʻa e hypothesis, ʻo ngāueʻaki ke hangē ʻoku muimui ki he foʻi syllogism ʻa ʻAlisitōtolo mo Sextus mo e kau tama ko ia. Ē, ko Sextus foki naʻa ne hanga formulate e foʻi syllogism, ka ʻoku attribute pē kia Socrates, ko ʻene student, ē? Kia ʻAlisitōtolo, ē? E tama ko ē ko Sextus, ē? Ka ko e meʻa ʻoku mālie, ʻa ia ko ʻeku ʻai atu, ke fakatokangaʻi ange, ke talanoa mai, fai mai muʻa ʻo talanoa, he ʻoku mālie kiate au, ko e hypothesis ʻi heʻeku sio ki ai, ko e faʻahinga pē ia ʻo e tui, ko e foʻi hunch, ko e foʻi guess. Ē? Ko e fakalea ko ē ʻe Futa, ko e fakalea foki ʻe Professor Futa Helu ʻa e hypothesis, ko e foʻi guess, ko e foʻi hunch, ko ʻetau foʻi fakamahamahalo. ʻA ia ko e foʻi fakamahamahalo ko ia ʻoku malava pē ke tau pehē ʻoku kāinga mo e tui he ko e malava ke tau pehē, ko e tui ko e meʻa ʻoku te ʻilo ki ai, pea te toe malava pē ke te pehē ko ʻetau foʻi fakamahamahalo. Ē? Ka ko e meʻa ia ko ʻeku tuku atu ʻe Joe he ʻoku ou nofo fakakaukau, pea mālie ia pea ʻi ai ko e meʻa ʻoku haʻu ki heʻeku fakakaukau. ʻI he fai hoʻo talanoa he kaveinga mahuʻinga ko eni, pea ʻoku ʻuhinga ko ē ʻeku fehanga ʻo lī atu. Ko e foʻi syllogism ko ē, all men are mortal, mo e foʻi syllogism, ko e meʻa kotoa pē naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua. Ko Sihova ko e ʻOtua, ko ia ai ko Sihova naʻa ne fakatupu e meʻa kotoa pē. Ko e ongo foʻi syllogism ko eni ʻoku ou fie tānaki fakaʻosi tuku atu. Ko e taha ʻoku tau lava ʻo prove fakaʻākiumeni ʻi he syllogism, ʻi he foʻi ʻākiumeni ʻiate ia. Ko e taha, ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo tau prove ʻi tuʻa, ē, fakasaienisi. Ko e taha ʻoku tau lava prove ʻo fakaʻākiumeni, ka ʻoku teʻeki ai ke tau lava prove ʻi tuʻa, ko e meʻa ʻoku hoko ʻi tuʻa, ko ʻetau ʻomi e foʻi meʻa ʻe ua, ko ʻetau tui, mo ʻetau hypothesis. Ke fakatonuhiaʻi ʻaki ka ʻoku ʻikai ke ne maʻu ʻe ia e natula ʻa e foʻi all men are mortal. ʻOku ke fakatokangaʻi Joe, ē? Pea te tau hanga leva tautolu ʻo ʻomai ʻa e ngaahi ʻuhinga, ʻa ia ko ē naʻa ke hangē naʻa ke hanga ʻo ʻomai ʻa e kau tama ʻoku nau taukaveʻi ko ē ʻa e foʻi ʻākiumeni ko ē hono ua. Ka ko e meʻa ia ʻe taha ʻoku toe mahuʻinga. Man in itself, ʻi he syllogism, ʻoku malava ke kehe ia pea mo e hypothesis ʻi he tuʻu fakasaienisi. Ko e meʻa ko ē naʻe react ai ko ē ʻa e kau filōsefa lahi ʻi he hopo mai ko ē ʻa Kalileo ʻo ne hanga ʻo taukaveʻi ʻe malava pē ke tau maʻu e ngaahi moʻoniʻi meʻa ʻi he pure observation experiment. Ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ʻe lava pē ʻo fakamoʻoniʻi fakasaienisi ʻo ʻikai toe sivi fakasyllogism. Pea ko e ngaahi meʻa mālie ia ʻi he haʻu ʻa e filōsofi mo e saienisi pea ʻoku ʻasi mai ʻa hono mahuʻinga mei hoʻo talanoa ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia mo ko e fakatotolou, fakaʻofoʻofa, māʻopoʻopo, loloto, ka ko e anga ʻa e tānaki atu pē Joe kae tuku atu, ē, ko e taimi ʻoku kātaki te ono ka te u tuku atu ke ke talanoa mo ke ʻafangatuku mai ai, kae ta toe hoko atu pē, ē, mālō. Mālō. Mālō ʻaupito e Pouvalu e tānaki na ko e fokotuʻu mai e ngaahi fakakaukau, ʻe te huluʻi mai ʻa e ngaahi meʻa. ʻA ia ko e fakatalanoa atu, pea mo toe hake pē ʻa e toe ngaahi fakakaukau. Naʻe tānaki na mai. Ko e tino ko e taha e ngaahi meʻa mahuʻinga ko e ʻēlia ko e religion, pe ko e philosophy of religion. Mei he kamata pē ʻene ʻomai, ʻo ne tala mai kuo pau ke tau fakakaukau, pau ke tau question, pau ke tau wonder, ē? ʻA e hanga pē, ko e ʻuhinga ʻoku tau philosophize ai ʻa e lotu, ko e ʻuhinga ko ʻetau fehuʻia, ko e ʻuhinga ko ʻetau wonder, ko e ʻuhinga ko ʻetau fiemaʻu e clarity, ko e ʻuhinga ko e ngaahi, ʻa ia ko e talanoa ko e taha e ngaahi ʻēlia mahuʻinga. ʻUhinga, he ʻomai e ngaahi claim. Hangē he religion ʻomai e ngaahi claim ʻo tala fekauʻaki mo e truth. ʻA ia ko e fakatalanoa, ko ʻetau ngāue ʻoku tau pehē ʻi māmani, it's all about ko e truth ʻoku ʻomai, tau vivili he tau ʻilo ki ai. Ko e truth ʻoku ʻomai ʻi he religion. Pea ʻoku fai leva ʻe nautolu hono feinga, philosophize, hono question, hono fekumi ke ʻomai ha fakamaʻalaʻala lahi ange ki he truth ko eni ʻoku talanoa ki ai. Pea hangē ko ʻetau ʻoku fakatalanoa ko e taimi lahi, ʻoku ʻi ai e ngaahi truth ʻoku ʻomai, ʻoku teʻeki ai ke fakafua mai ha ngaahi fakamoʻoni, ngaahi evidence, ke lava ke hanga ʻo warrant, ke hanga ʻo confirm mai e meʻa ʻoku tau tui ki ai, ka ʻoku tau tui pē, ka ʻi he taimi tatau ʻoku pehē mai e saienisi, ko e meʻa ʻoku ui ko e faith, ko e ʻuhinga ʻoku mou tui moutolu ki he meʻa ko e foʻi moʻoni ko ia, hili ange ko e taha fakamoʻoni ia ʻe taha, ko e foʻi moʻoni ko ia ʻoku hangē ko e meʻa ko ia ʻoku claim ʻi he religion. Tala mai leva ʻe he saienisi ia ko mautolu, ʻoku pau hake mautolu ʻo investigate ke maʻu e ngaahi evidence, ngaahi fakamoʻoni, ke ne hanga ʻo warrant, ke ne hanga ʻo confirm mai, ke ne hanga ʻo prove mai ʻa e ngaahi moʻoni ko ē ʻoku fekumi ki ai e saienisi, ngaahi moʻoni ko ē ʻoku claim ʻe he saienisi. Pea hangē ko e talanoa, ka hangē ko e talanoa ʻe Pouvalu, ʻoku ke huluʻi mai e ngaahi meʻa mahuʻinga. Ko e taha e ngaahi meʻa mahuʻinga fekauʻaki mo e ʻēlia ʻo e filosofia. ʻOku ne hanga ʻo teke kitautolu ke tau fehuʻia, ke tau wonder, ke tau question, ke tau fekumi ke clarify e ngaahi meʻa, pea mo hono qualify e ngaahi fakakaukau lahi. Ko e ʻuhinga ko ʻetau fekumi ki he truth, pe ko e moʻoni meʻa, pe ko e moʻoni e ngaahi moʻoni meʻa, pe ko e ngaahi fakakaukau ko ē. ʻA ia ʻoku ou tui mahalo ko e fakakaukau ʻoku ʻomai ko ē ʻi he filosofia, ʻoku fuʻu fiemaʻu ke tau kamata pē ʻo tau skeptic. Mei he kamata ke tau skeptic, ke tau fehuʻia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. Even ʻa e lotu. Kiate au, ʻi he anga ʻeku fakakaukau, ko e anga ʻeku sio, ko e meʻa lelei ke te skeptic, ko e meʻa he te ne hanga ʻo ʻomai kiate kita ʻa e laumālie ʻo e fekumi, ʻa e spirit of inquiry, ʻa e spirit ʻo e research, ʻa e spirit of question, ʻa e ngaahi claim ko ē lahi ʻa e lotu, pea ʻe tatau pē pea mo e science. Pea kiate au ko e fakakaukau ʻa e saienisi ʻoku ʻomai, pau pē, ko e taimi kotoa pē ʻoku fai ai ha tokotaha ke ne fai haʻane ngaahi investigation, pea ko e fakalavelave ko au, ke ne fokotuʻu mai ʻene ngaahi ngaahi method ke fai ai e ngāue, pea mo e ngaahi hanga e foʻi tui kehe ʻi he founga e fakasaienisi. ʻOku ne ʻosi ʻomai ia e fakakaukau. ʻI he taimi ko ē ʻe Joe, Vafilosika. Ko e meʻa ko ē ʻoku pehē. ʻE Vafilosika, ʻio, kātaki pē ʻoku toe ta miniti ʻe ua ko ia he ʻoku fai ʻeku polokalama pea mo Solo mei Nuʻusila, ke ta toe hoko atu pē kātaki mahuʻinga pea mālie ʻaupito. Ka ʻoku ou pehē pē ke fakaʻosi mai pē te ua ko e ʻuhinga kae teuteu ki heʻema polokalama mo Solo, mālō. ʻIo. Sai, ʻio. Pea ko e hangē pē ko e fakatātā ke fakaʻosi atu pē ia. Ko e taimi ʻoku haʻu e saienisi ke kamata ʻene fakatotolo, ne hanga ʻo fokotuʻutuʻu leva ʻene founga mo ʻene ngaahi meʻa fakatotolo. Ko e foʻi fakakaukau ko ē mo ʻene haʻu ke ne ngaahi meʻa mo e ʻeimi mo e kou ʻo ʻene fekumi ko ia, tau pehē ʻene fekumi ki he truth. Ka ʻi he taimi ko ē ʻoku ne kamata ʻene ngaʻunu ke fai ngāue ko ia, kiate au ko e fuʻu faith lahi ʻoku maʻu ʻe he kau tangata saienisi, ke nau hanga ʻo fokotuʻutuʻu ʻene ngaahi fekumi pea nau vivili ki he fekumi ko ia neongo ʻi he taimi ko ia ko e foʻi fakakaukau pē, ʻoku ne tataki ʻene toki nau fai e fekumi, teʻeki ai ha fakamoʻoni, ko e fakamoʻoni ʻoku nau kei fononga pē hala fononga ʻi heʻenau ngaahi fekumi. ʻE hangē ko e talanoa, ʻoku na kau hala taha ai pē ai pea mo e religion, ʻi he taimi ʻoku tau fiemaʻu ai e religion ʻi he maʻu ha foʻi moʻoni, pea ke fai e fekumi, pea ʻi he taimi lahi e fekumi kehekehe, ka ʻoku ʻi ai e fekumi, pea ʻoku taimi lahi ʻoku ʻi ai pē e tokoni, ʻi ai e faith kia kita, ke ne hanga ʻo tataki kita ʻi he skeptical, pea mo e wonder, mo e question, pea mo e kumi e moʻoni ʻa e ngaahi claim, ʻomai ʻe he lotu, pea ʻe he saienisi. Mahalo ko e ngataʻanga pē ia e fakatalanoa ʻe Pouvalu, pea ʻoku fakamālō ʻi he kei ʻomai e taimi, fai e fakatalanoa. ʻI he kaveinga, ko e kaveinga fai manako pea mo e fiefia ke tānaki ke ʻilo ki ai. Kae mālō ʻaupito ē Pouvalu. Mālō ʻaupito ē Vafilosika Joe Fifita, pea fakafiefia ʻaupito ʻoku fakatupu moʻui ʻaupito ki hotau laumālie ʻa e kaveinga ni, pea ʻoku ke langalangaʻi ke matala ange ʻetau fakakaukau. Ka ʻoku ou fakamālō lahi kiate koe, te ta toki hoko atu ʻeta tātālanga he kaveinga mahuʻinga ni mo hoʻo fakatotolo. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe, fakamālō atu ʻi he mo e tuku mai e taimi, pea ʻoku ou ʻofa atu kiate koe mo e fāmili, ka te u tatau atu he ka ʻofa lahi atu kiate koe. Mālō ʻaupito.